Nzambi wakatamba kusua ba pa buloba, yeye wakabapa mwanende umwepele mulela bua muntu yonso wamuitabuja kafu biandi, kadi ikale ne moyo wa tshiendelele. Nzambi kakatumina bantu mwanende bua kubapisha, kadi mbua bapete lupandu kudiye. Lelu, misumba ya bantu idi ilonda Yezu. Ngumu mimpe yonso inayi idi ituleja ntuadijilu wa ditabuja dia buena Kilisto. Malu adibo balondamu adi ne mashilangana makese. Kadi bualu butumvua mpindieu mbusangana nangananga mu lumu luimpe lufunda kudi Luka. Ndi nkufundila munanga Teofilo dilondangana dia malu muakenzekawu munkatshi muetu. Ndi ngenza buebe wewe bua umanye bulelela bua mayisha awakapeta. Mu tshikondo tshivua Kaisa Augusto mfumu ku Lomo ne Pelode mfumu ku Yudaya, Nzambi wakatuma muanjelo Gabaliele mu musoko wa Nazalete kudi Malia, nsongakaji utshivua kamama. Malia kuchini ngasa wa Nzambi wakulua kuudi ne wimite difu ne ulela mwana mulume ne umwidika ne Yesu. Ne bienzeka munyi ntshidi kamama? Nyuma mwimpe nalua kuudi, mwana uwalela nabikidibwa ne mwana wa Nzambi, bukalenga buende mbua kashidi. Malia wakaya mu Yudaya kua muanabo Elizabeta, wakadi muimita muomumue ku bukole bua Nyuma Muimpe. Elizabeth. Mali, wetu Mali, usankishibua mu bakaji bonso, udi muimita ngua diakalenga, bualu bua paudi mungela muoyo, muana udi mu difu dianyi mupapuka ne disanka. Muoyo wanyi udi utumbisha Mfumu, mutshima wanyi musangisha kudi Nzambi Mfumu wanyi. Ku bikondo bionso ne bambikila ne ngua Jesu. Nenu bena Nazaleta, manyayi ne Mfumu Kaisa Augusto wakela mukenji bua bantu bonso ba mu Ngalela ne mu Yudaya badifundisha muntu ne muntu kuabo kuakamulelabo. Malia ne mubangila wende Joseph bakaya pabo ku Betelehema mu Yudaya bua kudifundisha. Mu nzubu wa tshilala benyi kamuvua muaba, ne bobo bakaya mu tshidilu tshia nyama. Mu luseke alu muvua balami ba mikoko, balame mikoko yabo butuku. Muanjelo ne butumbi bua Nzambi buakabakenkela. Lelu bakunulela musungili musoko wa Davidi, Kristo Mfumu. Balami bakaya kumona mwana muladika mu tshidilu tshia nyama. Badi bakumpala ku ditangalaja lumu luimpe lua musungidi mulela kudi nsongakaji utshidi kamama. Kunyima kua lumingu, diba dia kutengula mwana diakafika, bakamuidika ne Yesu. Pashishe Joseph ne Malia bakaya kumufila kudi Nzambi ku Yelushalema. Nyuma muimpe uvua mulaye Shimeone muntu muakane ne muimpe ne kua kufua kuyi mumona Kilisto Mashiya. Mpindieu Mukelenge, ulekele muntu webe aye talala muwakamulaya. Bualu mesu anyi amonyi Musungidi, Nzambi wakasungula muana eu. Nzambi anusankishe bubidi buenu. Pakajika malu onso a mu mikenji ya Mose bakapingana mu Kalela ku musoko wabo wa Nazareth. Pakavua Yezu tshitende, baledi bakaya nende mu disanka dia Pasaka ku Yelushalema. Mu dipingana, bakamanya ne badi ne muana, kadi Yezu wakashala kunyima. Bakapingana benda bamukeba. Dituku disatu bakamusangana mu ntempelo munkatshi mua bayishi ne bakulu. E mwana kayi udi wela nkonko nunku? Udi ulua ku Nazaleta, twakamanya se wakaya netu, lufa luse bua tshisumi tshiende. Bakamuteleja bakakema. Kia mwananyi, tshituenzela nunku ntshinyi? Tatuebe ne meme tudi bakebe tunyingalala. Udi nunkebela tshinyi? Kanena bamanye ne bundi nabu mbua kuenza malu a tatu wanyi. Akaya bonenda ku Nazaleta wakadiunda, ukola mu lungenyi ne diakalenga kudi Nzambi ne kudi bantu. Mu tshidimu tshia 15 tshia bumfumu bua Tibelio, pakadi Ponso Pilato ngovena wa Yuda, ne pakadi Pelode mulopo wa Galela, ne Ana ne Kaifa bakuidi banene, di diakalua kudi Yone mu tshipela, wenda ku Yadene, wamba bua dibatiza dia kukudimuna kua mitshima ne dijimija dia mibi. Kudimunayi mitshima, nubatijibue, bua Nzambi ajimije mibi yenu. Bu muakafundabo mu mukanda wa muprofeta Yeshayi, diyi dia mukobodi wa mu tshipela, longololayi njila wa mukelenge, nululamija njila yenu, nulandakaja bimpokono, nubatamija mikuna yonso, ne baludika njila mikonyangale, ne bakaje njila ya binina. Bantu bonso ne bamone lupandu lwa Nzambi. Kadi tuenze tshinyi? Eyo, twambila. Lwenu bana banyoka. Bimuswa, tuenze tshinyi? Tuleja, tuleja tshia kuenza. Udi ne bivualu bibidi. Afile tshimue kudi muntu, kudi udi bitupu. Ne udi ne biakudia, enza momumue. Muishi. Kadi tetu balambuishi, tuenze fetu tshinyi? Kanuitabiji mabwejelu. Kadi twetu basalayi, tuenze fetu tshinyi? Kanunyengi tshintu kubukola nansha. Kanushiminyinyi muntu bwalu. Sankayi ne difutu dienu. Twambila, wewe ki Mashia. Meme ndi nubatiza ne mayi. Kadi udi muntamba meme ulwalwa. Tshiena nkumbana kusulula shinga ya bisabata biende. Ye anubatiza mu nyuma mwimpe ne mukapya. Nasungulule bonda ne bisota. Nasangishe bonda mu diyeba. Nyuma mwimpe wakapueka pamutu pa Yezu bu nyunyu wa nkudimba. Diyi diakafuma mu diulu ne, Wewe ke muananyi munanga, udi unsankisha. Pakabanga Yezu mudimu wende, uvua ne bidimu 30. Wakumuka mu Yadene muule tente ne Nyuma Muimpe, wakamulombola mu tshipela muakateyibwaye matuku 40 kudi diabolo. Matuku aa kakadia. Diabolo wakamuambila ne, Ne udi mwana wa Nzambi, andamuna dibue tshiakudia. Bakafunda ne, Muoyo kawenaku bua pidia, kadi anu bua di dia Nzambi. Diabolo wakabanda nende mulu umuleja makelenge onso a pa buloba. Nenkupeshe bukokeshe ebu buonso ne butumbi bua makalenge aa. Bakamana kuwamba ne ndi ngapesha panyi undi musue kuapa. Wewe munkukuila neikala yebe. Bakafunda ne, Kukuila Mukelenge Nzambi webe, muenzele nkayende mudimu. Diabolo wakaya nende ku Yelushalema, kumushikika pa musonga wa ntempelo. Biwikala mwana wa Nzambi, diela panshi, bu muakafundabo ne, Nakufila mu bianza bia banjelo bende, bakulama, bakuambula mu bianza biabo, bua wewe kukumi dikasa diebe ku dibue. Bakamba ne, Kuteyi Mukelenge Nzambi webe. Yezu wakalua ku Nazaleta kuakakolelaye. Beto au? Beto. Dia lumingu bu tshilele tshiende wakabuela mu sinagoga. Bakamupesha mukanda wa muprofete Yeshaya. Nyuma wa Nzambi udi pambidi panyi, wakansungula bua kuambila bapele lumu luimpe, bua kuambila bena lukanu bua lupandu luabu, bafofo bua kumona kuabu, bua kupa badi bakenga budishikaminyi, bua kuambila bantu bua tshidimu tshia ngasa wa Nzambi. Wakudi bimpe. Diyi edi diakafundabu diakumbanyi lelu, nuadiumvua anyi? Diyi diakumbanyi lelu. Habianu Mashiya ke udi mua kudikumbaja. Netumanye munyi? Nenungele lusumuinu ne, wewe munganga udi ondopa. Nenuambe kabidi ne, Enze mu tshimenga tshienu biwakenza ku Kapenuma. Ndi nnuambila ne, muprofete kena ne butumbi kuabo. Ku meyi aa, Yezu kudileja bu Mashiya, muela manyi wa Nzambi, mutuma bua kusungila bana babu. Bena Yuda kubenga ne, kena Mashiya. Bakasua kumuela mu lupongo, kadi Yezu wakapita munkatshi muabu ne wakaya biandi. Wakapueka mu Kapenauma, musoko wa Kalela. Bukokeshi bua bena Lomo buakatamba kumueneka kuonso, ne bantu bakajinga bikole Mashiya bua kubasungila ku tshinyangu etshi. Wetu awu. Ne wewe muyishi. Simona bwatu bweba ne bungambula anyi? Mbenga bua tshinyi? Udi musue kutushiya anyi? Tuambila, tuambila. Tuambila. Yezu tuambila. Bantu babidi bakatendelela mu ntempelo. Munga Mufalese, mukuabu musangishi wa mulambu. Mufalese kutendelela munda munda ne, Nzambi tuasakidila bua tshiena bu bakuabu, banyengi, babi ne bena masandi. Ndi nkusakidila bua tshiena bu musangishi wa mulambu eu. Ntunjile bidia ku lumingu njila ibidi, mfila tshia dikumi tshia bintu bianyi. Kadi musangishi wa mulambu kuimana pa bule, kakambula mpala wende. Kudikuma mu tshiadi wamba ne, Nzambi, fua luse, ndi mubi. Ndi nuambila ne, muntu eu wakabingishibua mupita Mufalese. Wadibandisha nebamupuekeshe, ne wadipuekesha nebamubandishe. Semeja buatu ku mayi male, kadi nuenu elayi tupamba mu mayi. Oh, muyishi, tudi benze butuku bujima, nansha kantu kamua. Kadi bua diyi diebe, ndi ngela tupamba. Yakobo, Yone! Yakobo, Yone, semenayi buatu nutukuatshishe. Yadikemba be maboko atushikidi. Kwajiki. Kwajiki. Umuka kundi mukalenge, bualu meme ndi muntu mubi. Kutshinyi to, bualu mpindieu tshilembi tshia bantu. Telejayi matshi enu, nulue kundi. Numvue bienu, nenuikale ne muoyo. Keba Yehowa haudi mumanye mua kumusangana, mubikile patshidiye pabuipi. Muntu mubi alekele bubi buende, mueledianganyi wa meji mabi alekele. Apingana kudi Yehowa, neapete luse ne dijimijibua dia mibi. Nenupuka ne disanka, nebanulombola ne ditalala. Wafiki nyeu tangilayi. Yesu, Yesu, swakupandisha mwananyi. Mfumu luse, udi ni bidimu 20 swakulwa tuye. Yailolekela. Yesu! Mwana ebo mumana kufwa kutechishi muyishi. Kuchinyi to. Itabuja chanana ne apante. Kano didito yeye kena mufu udi mulala. Wana bika. Wofesha ibyakuchi njeno kanda kanwambi bwalwebu. Bakajika malwa Yesu wakamona Lewi musangishi wa mulambo musomba muchilambo idi. Undonde. Yesu wakaye kumukuna bwa kutendelela nzambi to butuku bujima. Mudinda wakasungula 12 mu bayidi bidikane bapostolo. Simona wakidika ine Petelo. Ne mwana abu Andele. Yakobo. Ne Yone. Filipo. Ne Bartolomayo. Matayo. Toma. Yakobo mwana wa Alafai. Ne Simona mwana Lulamatu. Ne Yuda mwana wa Yakobo. Ne Yuda Iskariote mumutungidi. Bapele nudi ne disanka, bukalenga bua Nzambi mbuenu. Badi ne nzala nudi ne disanka bua nenukuta. Sankayi badi badila mpindie bua nenuseka. Sankayi pikala bantu nenu lukuna panupendabu, panupetula bua muana wa muntu. Nusanka, nutupika ne disanka, bualu bua difutu dienu didi mu diulu ndinene. Bankambua ba bakenzela baprofete momumue. Dikumi ne isambombo, dikumi ne muanda mutekete, dikumi ne muanda mukulu, dikumi ne tshitema, makumi abidi, ke bionso bindi nabi. Kionso awudi nawu. Babanji mulawu udi kunudi, bualu nuakamana kusanka. Kena musue kunema mupale. Badi baseka nudi ne mulawu, nenujinga nenudile. Badibo batumbisha nudi ne mulawu, bualu bankambua babu bakenzela baprofete muomumue. Kadi nuenu banteleji, suayi baluishi benu, suayi badi nenu lukuna, sankishayi banushipi, lombelayi banukengeshi. Biakutapa budifi ku ditama, umuanda muine dikuabu. Biakunyenga muntu kasaku, ufila kabidi mutelu. Peshe yonso udi kulomba. Biakunyenga muntu tshintu tshiebe, kumulombi kabidi. Enzela bakuabu malu audi musue ne bakuenzela. Binuasuamu badi banusue, nenusankishibue munyi? Bantu babi batu benza nunku. Binuenze bimpe kudi banuenzedi ba bimpe, nenusankishibue munyi? Bantu babi batu benza nunku. Wa mulengi mwenze bishi. Wa muakuishi bishi. Mbibi be. To swayi badi nenu lukuna, nubenzele bimpe, nubapaka nutekemenyi tshintu, nenupete difutu dinene, nunku nenulue bana ba wa mu diulu. Udi wenzela babi ne bakana malu mimpe, nuleje bantu luse bu mudiye unuleje luse. Tupandisha Yesu. Kanulumbuluishi bantu bua kabanulumbuluishi, kanupishi bantu bua kabanupishi penu. Fuanganayi luse bua banufua penu luse. Yesu tuleja njila. Fuanganayi nenupete, nebanupimina ne tshipiminu tshiotshimue. Mufofu udi mua kulombola munganyi, bonso ne bapona mu tshina. Bua tshinyi kutangila kaswasa mu disu dia mukuenu badi mukamba mu dieba? Tulombola muyishi. Tudi tukujinga mfumu. Mukaji wakakulela ne kukuamuisha ngwa Yesu. Diakalenga dia badi bateleja tshiyi dia Nzambi ne badienze. Ndi musue kumanya muntu eu. Udi wela meji ne udi Mashiya? Mufalese mukuabu wakabikila Yezu kumbelu ne kusomba nenda ku mesa. Bana tushilayi muaba tudi bateleje anyi tuyayi. Bana kanu tunutukisha. Mula kuenza tshinyi apa? Tshiena mumanye. Muntu eu muprofete mulelela uvua mua kumanya mukaji eu udi umulenga. Uvua kumanya ne ngua tshilele tshibi. Ndi mumanye mukaji eu Simona, ne ndi ne diyi dia kukuambila. Kuvua bantu babidi ne dibanza dia ndenaliyo, umue nkama itanu, munga 50. Umue wabu kakamanya mua kufuta, wakabalekela dibanza. Nganyi wamunanga bikole? Ngela meji ne nguvua ne dibanza dinene. Wandamunyi bimpe. Udi mumona mukaji eu? Ngabuedi mu nzubu muebe, nansha mayi a kuowa. Kadi yeye waboleshi makasa anyi ne binsonji, wakupudi ne nsuki yende. Wewe kuena mungela tshitupa, kadi yeye udi untua mishiku ku makasa. Wewe kuena mungela manyi pa mutu, kadi wangedi manananshi pa makasa. Ndi nnuambila ne, dinanga diende dinene dia lejiyi ne mibi yende mijimijibue. Walekelabu malu makese, udi ne dinanga dikese. Mibi yebe yakujimijibua. Ditabuja diebe diakusungidi ndaku. Yezu wakambila bantu lumu luimpe, bayidi bende 12 bavua nende, ne bakaji bakumusha inyuma mibi munda. Malia muena Magadala, Yohana mukaji wa Kuza mulami wa bintu bia Pelode, ne Suzana. Pelode, ngovena wakalela, wakela Yona mubatiji mu lukanu bua wakamubela bua mukaji wa muanabu wakangataye. Pato akafika ku tshiibi tshia Naina, bavua baya kujika tshitalu. Mwana umwepela wa mukaji mukamba. Pakamumona Yesu, wakamumvuila luse. Wakamulenga ku tshilamba, wamba ne, Songolo mabika. Mufa wakajuka, Yesu wakamufila kudi mamwende. Mwebeja, amba, mwe uvua Yona mwamba ne ulwalwa, anyi twindila mukuabu. Moish. Moish. Yona muntu mubwa kukonka ne udi yeye ulwalwa anyi twindila munga. Nwambile yona malu anumvu ne anomona. Bafofo batabala, balema badi benda. Waja akalenga nguji kayulenduka bwanyi. Jimuso kumona. Banda pa makaya. Bamunyi mpindieu. Eyo, njimona Yesu. Mumyaminyi wakaye kumyamina ntete. Mukumyamina imwe ntete yakaye mu njila bayidyate. Tunyunyi tuyizokola. Mikuabu yakaya pa mabu. Pakatolokayi yakafubidila bua kupanga tshitelele. Minga yakamata mu meba. Mionji ya meba yakadiunda nayi, yakayinyengela. Minga kumata pa buloba bwimpe. Ijonda ivudije minga ntete. Lukama pa lumwa lonso. Muyishi, bwa tshinyi wakudi munsumuinu kumpala kua bantu? Bakunusokolwela malu a bukalenga bua Nzambi. Badi bambila banga munsumuinu bua batangile ne kabamonyi, ne bateleja kabayi bumvu. Lusumuinu elu ludi luamba ne, lutete ludi di dia Nzambi. Luakambata mu njila mumue ne bantu bakumvua diyi. Diabolo banyengadi mu mioyo yabu bua kabitabuji, kabasungidibu. Ntete ya mu mabua mbantu badi bitabuje diyi ne disanka, kadi kabena ne miji. Badi bitabuje tshitupa, kadi palua diteta dia munda, badi basesuka. Ntete yakambata mu meba mbantu bakumvua diyi, kadi meji abu matuma ku biuma, masanka ne tunyinganyinga. Mamuma abu kaena aboba. Eyi yakamata mu buloba buimpe. Mbantu bakumvua diyi dia Nzambi mu mitshima yabo badilama ne kalolo. Tshisumi tshiabo netshikuamisha mamuma. Kabena batemesha muinda bua kuubuikila, anyi bauteka muinshi mua bulalo. Badi bauteka pa mesa bua bonso badi babuela bamona butoke. Malu masokoka neasokolodibue, malu a mu musokoko neamanyibue ne neamueneka patoke. Dimukayi munudi numvua, bua udi ne bintu nebamupe binga, kadi udi kayi ne tshintu nebamunyenga tshintu tshidiye natshi kabidi. Muyishi, mamueba ne bana benu badi pambelu mbasua kukumona. Mamu ne bana betu ngaba badi bumvua diyi dia Nzambi ne badienza. Dituku dikuabo, Yesu ne bayidi bende bakabuela mu buatu, basabuka dishiya. Pavuabo baya, yeye wakalala tulu. Muyishi, Muyishi, Yesu, bonso tudi tufua. Juwe tshikatshiakushika katuyi bafua. Kuandisha mfumu. Twahangishibu. Ditabuja dienu diebi. Bakafika mu luseke lua Kelasa, buludi ludi ne kalela. Yesu, mwana wa Nzambi wa mujulu. Ndi neba bualu kayi? Ndi nkusengelela, kunkengeshi to. Dina dieba nnganyi? Musumba. Mfumu, tudi tukulomba kutu tumi mu tshipela, tutuma munda mua ngulube eyi. Hey, inganayi! Imanayi! Imanayi! Nyuma mibi yakumuka mu muntu kubuela mu ngulube. Umuka kutudi! Muena majimbu, umuka! Umuka muaba eu! Umuka! Umuka kutudi! Ndi musue kukulonda mfumu. Ndekela nkulonda. Pingana ku kuebe, wamba bidi Nzambi mukuenzele. Yezu ne bayidi bende bakapingana ku Betsaida. Bantu ba bungi bakamulonda. Dilolo, Petelo wakamba ne, Muyishi, ambila bantu aba baye batuma mu misoko ne mu madimi adi hehi bua kudia ne kulala. Kunu tudi ku butshika. Nuenu bapeshayi biakudia. Kadi tudi anu ne mampa atanu ne mishipa ibidi. Tuasakidila Nzambi wetu, mukokeshi wa bionso, udi upatula diampa mu buloba ebu. Tshishima. Ya dikema. Badi bamba tshinyi buanyi? Badi bamba ne, udi Yone Mubatiji. Bakuabu ne, udi Eliya. Banga ne, udi umue wa ku baprofete ba kale, ne udi musanguke. Kadi buenu nuenu, nudi nungamba ne nnganyi? Udi Mashiya wa Nzambi. Kanuambidi muntu bualu ebu. Mwana wa muntu nakengeshibwa ne nafidibwa. Neba mushipa. Papita matuku asatu ne abika. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Nganyi wenu udi mwakundonda. Meme ninkulonda muyishi. Kaji nganji kuyane kulaye jiku janyi. Chidimo udi ujima mutangila panyima kena mwakanyina bukalenga bwa Nzambi. Byaso muntu kundonda ajipidia. Ambula muchiwenda muchiamakana andonda. Wasukula moyo wenda na ujimisha. Kadiba wajimisha moyo wenda bwanyi meme na usungile. Byapeta muntu bulabo bujima ne ujimisha moyo wenda na peta lifutukai. Byafo muntu bundu meme ni meyanyi. Mwana wa muntu na mufoyeyo bundu palwa imubutumbi bwende. Ne bwa tatu ende ne bwa banjelu bachishila. Jenu jadikilene. Bamwa bakunudi kaba kufwa kaba ibamwa na bukalenga bwa Nzambi. From its Yesu wakangata Petelo, Yakobo ne Yone, wakabanda nabo kumukuna bwa kutendelela. Pakaje utendelela, pala wenda wakakudimuka, bilamba byende byakalo bitoke to byengelela. Monai, baluma babidi bakadi bayikila nende, Mose ne Eliya, bakamweneka ne butumbi bwa julu. Ne wenza diswa dia Nzambi. Ne ufa ku Yerusalemu. Pavua baluma abo bumuka kudiye, Petelo wakamba ne. Muyishi, mbimpa hatuli kuneko. Tuasai bitanda bisatu. Chimwe ncheba. Pakaji wamba diyedi. Chinga cha Ditutu Mose. diakalwa. Diakababwikila. Cha Eli. Bakaji ne bo. Di diakapatuka mu ditutu ne. Eudi mwana nyimunanga mumvuilayi. Muyishi, muyishi, ndi nkusengelela tangila mwananyi. Swaku, swaku umukwachisha. Mwana mulela umwe. Nakasengelela bayidi bebe. Bapangila. Nenu bene bufide ni chicho. Nentate nenu musangubule munyi. Lwani mwanebe. Bana balengeli kayi tshibangu. Bimpa be. Tuyishe mwakutendelela mwakayishe yona bayiji bandi. Pakutendelela nwamba ne tatu wetu udi mu tshiulu, banemeka dina diebe, bukalenga buebe bulue, benze pa buloba mudi musue bu mudi benze mu tshiulu. Utupe lelu tshiakudia tshia matuku onso, utujimijile mibi yetu bu mutudi balekela bakuabu mibi yabu. Kutufidi padi mateyi, kadi utusungila kudi bubi. Nulombe ne banupe, nukebe ne numone, nukokole ne banunzuluile. Bualu yonso udi ulomba ni apete, udi ukeba ni amone, udi ukokola ne bamunzuluile. Bikala umwe wenu udi tatu napeshe mwanenda nyoka pa mulomba yimushifa kaminyiminyi pa mulomba yijikelayi. Nenu bantu babi binomanya mwakupa bana benu bintu bimpe. Tatu wenu wa mujulu kena mwakupa baji ba mulomba nyuma mwimpe anyi. Njeno ambila ni kanu tambikelanga na meji yenu ne nendo die chinyi ne mibichi yenu ne ilwata chinyi. Bwalu moyo mutamba bichia ne mubichi mutamba bivualu. Monayi bikolol kabitu byakuna anyi bipola kabyana ne bibuchilu anyi mayeb. Zambi utuabidishi. Kanone mushinga mutamba wa nyonyi anyi. Nganyi wenu byatamba iko elemenshi. Udimu akolefesha moyo wenu. Binu ikala kanu imwa kwenza bwalu. Bwa chinyi kudikengesha. Mona ibilong moji bibi junda. Kabi ibianza na shemudimu. Njino ambilene Solomo mubutumbi bwende kakalwa ata mu mwanabi. Moji nzambi ulwachishe chilongo lelu chedibwa mukafya malaba. Munyi mujiyi kayimwa kuno lwachishia. Oh, jitabuje dikes. Kolesha jitabuje jetu. Buditabuje jenu bulutete lwa mutada nuvo kwambila. Mucheune ujudibwa ukunyibwa mudishiba wovo mwakunutumikila. Bilenduishi kabyene bipanga kulwa. Kajumula ulwalo kujimulenduishi. Bivo bimpa kumuswika jubo mushingu ne kumwela mumayi pamutu pa kulenduisha ye bana bakesi. Ukalenga bwa nzambi mbufwana chi. Mbufwana ngana. Ne lutete lwa mutada lwakakuna muntu mubujimi lwakakola lwakalwa muchi munene. Ne nyunyi yakenza maswa mu matambao. Tshena ngumva tshidi wamba. Bwa tshinyi udiaje ne bantu babi ne basangishi ba milambo ba bilele bibi. Badi ne bukole kabena ne mondapi bualu, anu badi ne mabedi. Tshiena mbikila bakana bua bakudimune mitshima yabu, anu bantu babi. Tuambile kabidi wa bukalenga bua Nzambi, udi ne muyiki muimpe. Tshisumbu tshikese tshia mikoko, tatuenu musue kunupa bukalenga. Panayi bintu bienu nubipe bapela. Nudienzele bibutshilu bia kashidi, tekayi bintu bienu mu diulu bua kabibodi. Mudi muibi kayi mua kubiba, mudi tshishi katshiyi mua kubidia. Bualu muoyo wa muntu udi padi bubanji buende. Mukaji, kusama kueba kuajiki. Monayi, monayi wonde bia dikema. Monayi wasangaji. Luayi numona. Bu bu butumbi bua Nzambi. Tula 19. Nzambi akulame muyishi. Kudi matuku asambombo bua mudimu, nudiondopeshe mu matuku awu, ke ndia lumingu nansha. Bena lubombu, nuenu kanutu nusulula ngomba nansha mpunda, nunuisha mayi dituku edi. Kadi muana eu wa Abalahama musuikibua kudi Satana bidimu 19, kabivua bimpe kumusulula dituku edi anyi? Muyishi muimpe, ngenze tshinyi bua mpete muoyo wa tshiendelele? Munyi kungamba ne muimpe? Kakuena muimpe anu Nzambi. Udi mumanye mikenji eyi: kuendi masandi, kushipi muntu, kudingidi muntu, unemeka tatuebe ne mamuebe. Nakenzenza malu a wonso ku buana to ne lelu. Kadi bualu bumue mbukushala, upane biudi nabi bionso bipesha bapele, ne wikale ne bintu mu diulu, ulue kundonda meme. Tudi bendi ba mushinga ne babanji. Bidi bikole bua babanji kubuela mu bukalenga bua Nzambi. Bikole bua mubanji kubuela mu diulu. Bipepele bua kamelu kubuela mu kashingi. Kadi nganyi wapanda? Malu adi anukolela adi matekete kudi Nzambi. Kadi budi penyi bukelenge bua Nzambi? Bukelenge bua Nzambi kabuena bumueneka ku mesu. Nuakumvua bamba ne, mona, budi kuaka ke bobu ebu. Bualu bukelenge bua Nzambi budi munda muenu. Tshikondo tshilualua tshinuajinga kumona dituku dia muana, kadi kanuakudimona to. Bu mutu mupenyi ukenka mulu ku ntengu ne ntengu, muana wa muntu neikale nunku dituku diende. Kumpala nakenga bikole ba tshikondo etshi ne bamubenga. Kujimina kua diulu ne buloba mbualu bukese, kadi mbikole bua katoba ka mikenji kukupuka. Ndi nuambila ne, baprofete ne bakalenga ba bungi bakajinga binudi numona, kabakabimona. Bakajinga binudi numvua, kabakabiumvua. Tuenze tshinyi? Bakafunda tshinyi? Udi ujingulula munyi? Sua Mukalenga Nzambi webe ne muoyo webe wonso, ne musuka webe onso, ne bukole buebe buonso, ne lungenyi luebe luonso, ne sua mukuenu bu mudi mudisu. Wambi bimpe, uyenza, wikale ne muoyo. Mukuetu nganyi? Ki masala ya to. Ne kayisanyi. Muntu ufuma ku Yelushalema upweka ku Yeriko, wakapona mu byanza bya bivi. Kumuvula bilamba, kumututa, kumushene choyoyo. Mwakwidi wakapichilaku, umumone kupichilaku kwawo. Mwene Lewi kabidi wakapichilaku, umumone kunyema. Kadi mwena Samaleya wakaya munjilawu, usangana muntu, pamumonyi ekumufolusa bikole. Wakalwa kudiyi, kumwela manyi ne mvinyo mumputa, kumuteka pa mpunda, kulwa nenda ku nzubu wa tshilala benyi. Pakacha butuku, wakafila ndenalo ibichi kudi mwena tshilala benyi ne kumwambila ne, mulame bimpa too ne pangalo, ne kufuta bionso biwatula. Mu bantu aba basatu, nganyi udi mwana abu ni muntu eu? Senge wakamuleja lusa. Ndani wenza momu. Ha. Nulekela bana bakese balokunji kanu bakanji. Bwalu bukalenga bwa nzambi mbwa. Bulalela njino ambilane. Ujika yunanga bukalenga ebu bwa nzambi bu mwana mukese kakubwela muto. Wakijila mwana eu bwanyi mungakijila mema. Ne uji ungakijila mwakijila udi muntu. Bwa uji mwana munkachi mwa bonsu nakola. Yesu wa Munazareta udi upita. Yesu! Yesu! Mwana wa Davidi, umfoluse! Nkwenzele chinyi. Mesu anyatabala. Tabala. Jitaboje diaba jakonda. Oh, jimona. Ngamonyi kabidi. Ewa njimona. Oh. Oh. Mundiye dia Yesu ku Yerusalema, misumba ya bantu yakalwa kudiye, bakamwebeja bwa baleja njila wa lupando no wa bukalenga bwa Nzambi. Ushua muntu mu profete. Mukalenga muyishi sungile. Oh, mukalenga tusungila, tusungila. Mukalenga tuleja njila. Bantu bakatwaje kumwita buja bumukelenga nemfu. Kuyeleko uva musanshi wa mulambu denda nzekayi. Anu bwa kumona Yesu wakabanda kumuchi. Munayi musanshi wa mulambu. Zekayo tuluka lukasa jishala kwebelelo. Kwanyi meme. Nganyi uyaye kwa muntu eu mubi. Zekayo wamanyi Yesu bishile. Telejai. Nemfile chabiri cha bintu byanyu kudi bafere binyikala mwenzele bantu bibi nemba fingajile binaifa chimwe. Tshiena ngitaba to. Musangishi wa mulambu upingajila tshintu, mbualu bukole. Lelu lupandu lua buedi mu nzubu eu. Bualu eu udi penda mwana wa Abalahama. Mwana wa muntu mulue kukeba tshidi tshijimina. Telejayi. Netuye ku Yelushalema bua kukumbaja meyi akafunda baprofete bua mwana wa muntu. Nafidibua kudi bantu babi. Nebamuseka, bamukuma ne bamuela mata muisu. Pashishe nebamushipe. Kunyima kua matuku asatu nabika ku lufu. Nansha muakamanyaye ne, nashipibue bua mibi ya bantu, Yezu wakaya ku Yelushalema. Ba bungi basanka bua dilua diende, bakamubala bu mfumu. Muyishi, kanda bayidi bebe bapuwa. Ndi nuambila ne biapuwabo, mabua neela mbila ya disanka. Ditalala, lumu, muoyo. Pakafika Yezu pamue ne Yelushalema, umona musoko, wakadila. Bu wewe mumanye malu adi akupesha ditalala, kadi bakusokokawu. Matuku nalu adi bakukinyi, bakujukila ne bukole bua kushimbula lumbu luebe. Pashishe ne bakubutula butubutu, wewe ne bana bebe. Kabakushidibua pa mutu pa dikuabu, bualu kuakamanya tshituku diakalua Nzambi kuudi. Ku Yelushalema ntempelo wakalua tshisalu pamutu pa kuikala nzubu wa kutendelela. Umue, ibidi, isatu, inayi, itanu, isambombo, muanda mutekete, muanda mukulu, dikumi ne isatu, dikumi ne inayi, dikumi ne itanu, dikumi ne isambombo, dikumi ne muanda mutekete. Bakafunda ne, nzubu wanyi neikale muaba wa kutendelela, kadi nuamuenji muaba wa banyengi. Lamayayi! Mukandikayi! Mukandikayi! Bikilayi balami! Bikilayi balami! Ditapuluka dinene diakalua munkatshi mua bakuidi banene bua bantu bakamba Yezu ne mfumu. Bangambidi ne ba bungi badi bamuamba ne mfumuabu. Mfumu, haha, mfumu wa balombi bibi ne bandumba. Tukadi bamona bakuabu bafika ku dienza tshimvundu baya babapua muoyo. Kanudidingi to, bamulondi badi bavula dituku dionso, bantu badi bamukema. Momu udi mfumu. Ndekelayi nuambilaku, muntu eu muenza kabidi tshimvundu kuetu, ntshilumbu tshienu. Bumue nguambilamu, ke diba dia kutuisha muena Galela eu. Patshivua tshisumbu tshia bakuidi ne bakulu ba lubombo basua kuluisha Yezu, bungi bua bayidi buakapita, ne lukuna lua bapishanganyi luakadiunda. Mu ntempelo, Yezu wakamona mukaji mukamba wela tukuta tubidi. Tukese be. Nafila bikuabo. Tshinuambila ne, mukaji eu mufila kupita bakuabo. Bualu bakuabo bakafila bivuabu kabayi nabi bualu. Kadi yeye, mu bupele buende, mufile bionso bivuaye nabi. Tuambila, bionso ebi bidi bienze bishi? Bukole mbupeta penyi? Ndi nuandamuna ne dikonka. Yone wakabatiza ne bukokeshi bua Nzambi anyi bua bantu? Tuandamuna tshinyi? Bituamba ne nkudi Nzambi, natuandamuna ne, bua tshinyi kanuakumuitabuja? Bituamba ne nkudi bantu, nebatushipa ne mabua, bualu mbamanya ne Yona muprofete. Katuena bamanye nansha. Nanku tshiena ngamba kundi mupeta bukole bua kuenza malu aa. Kuvua muntu wakakuna mvinyo kuende, wakamupesha badimi, yeye kuya kuluendulula. Kadi pakalua diba dia kunowa, wakatuma muntu kudi badimi bua bamupeshe bia mu budimi. Kadi badimi bakamukuma, wakapingana bitupu. Wakatuma munga muntu. Kadi badimi bakamukuma kabidi, bamupenda, bamuipata bitupu. Wakatuma muisatu, bakamutapa mputa, bamuipata. Muena budimi wakadikonka ne, ngenze tshinyi? Nentuma muananyi munanga, bumue ne bamunemeka. Kadi pakamumona babidime, bakambilangana ne, eu udi muanende ne mupianyi, tumushipayi, bupianyi buikale buetu. Tuyayi kumpala. Bakayila nende kule, e kumushipa. Tshidi muena budimi mua kubenzela ntshinyi apa? Nalua kushipa babidime aba, napa bakuabu budimi buende. Ne mpindieu meyi adi amba tshinyi? Dibue diakapidiabu kudi bibaki ba nzubu diakalua dia ku mutu kua ditumba. Wapona pa dibue edi natshibuka bitupa, ne biaponenadi muntu nedimuvingutula. Muyishi, tudi bamanye ne mayisha eba malelela. Tudi bamanye ne kuena bualu ne bunene bua muntu, ne udi uyisha bantu njila wa Nzambi mu bulelela. Tuambila, kulambula tshitadi kua Kaisa muena Lomo mbimpe anyi mbibi? Ndesha ayi dikuta dimue. Mpaleu ne dina edi mbia nganyi? Kaisa! Nupa Kaisa bintu bia Kaisa, nupa Nzambi bintu bia Nzambi. Nenuandamune tshinyi apa? Dituku dia Pasaka diakafika bua kudia mampa kaayi luevene. Yezu wakatuma Petelo ne Yona bua kulongolola kudia kua Pasaka. Ndi musue kudia nenu bidia bia Pasaka diambedi tshiyi muanji kukenga. Ndi nuambila ne, tshiakudia bintu ebi too ne pafika malu onso a bukalenga bua Nzambi. Tuasakidila Nzambi wetu, mukokeshi wa bifukibua, udi upatula maluvu mu mvinyo. Angatayi bonso buenu tshiakunua mvinyo eyi kabidi too ne palua bukalenga bua Nzambi. Tuasakidila Nzambi wetu, mukokeshi wa bifukibua, udi upatula diampa mu buloba. Eu udi mubidi wanyi undi nupesha. Enzayi nunku bua kumvuluka. Lupanza elu ntshipungidi tshipiatshipia tshia mashi anyi a kupueka buenu. Kadi tangilayi tshianza tshia mutungidi tshidi nanyi pa mesa. Bushuwa Muana wa muntu neafue muakasuikabo, kadi mulawu newikala kudi mumutungidi. Kabienzeki nanku to. Mbualu bukole. Mfumu, dienda nganyi? Udi mutamba bakuabu alua bienda bu muana, ne udi mfumu alua bu muena mudimu. Nganyi udi munene? Ngudi musomba ku mesa anyi ngudi wenza mudimu? Ki ngudi ku mesa anyi? Meme ndi munkatshi muenu bu muena mudimu. Nuenu bakananukila nanyi mu makenga anyi, bua nanku ndi nnupa bukalenga bu muakabumpa Tatu wanyi, bua nuenu kudia ne kunua ku mesa anyi mu bukalenga buanyi. Nenusombe nanyi mu nkuasa, nulumbuluishe bisamba bia Isalele. Kakuena mumutungidi. Simona, Simona, umvua, Satana wakasu kunusengulula bonso, mutu tshidima usungulula ntete mimpa ne wimansha bisota. Simona, ngakulombetshi bua ditabuja dieba kadipangi, bua wewe ukoleshe mitshima ya bana benu. Mukalenga, ndiku bua kubuela nebe mu lukanu ne bua kufua nebe. Petelo, ndi nkuambila, tshitala katshiyi tshianji kusama, neumvile misangu isatu. Panakanutuma kanuyi dikuta ne tshibombi ne bisabata, nuakapanga tshinyi? Nansha tshintu. Mpindieu udi ne dikuta ne tshibombi abiangate. Udi kayi ne muele apana kazaku kende ausumbe. Ndi nnuambila, bakafunda ne, nebamubale pamue ne bantu babi, ne bua mifundu yonso yakafunda bua bualu buanyi ikumbana. Mona, miele ibidi nyeyi mfumu. Mmikumbana. Tshipangu tshia bakulu tshiakabuela bua kupeta luidi lua kushipa Yezu. Satana wakabuela munda mua Yudasa Isikaliote, umue wa mu bayidi. Wakaya kudi bakuidi bua kufila Yezu. Yezu wakumuka ku Yelushalema, kubanda ku mukuna wa Oleve bua kutendelela. Tendelelayi bua kanuponyi mu mateyi. Yudasa Isikaliyote wakatungila Yezu bua mpalata 30. Yezu kumanya ne diba dia lufu luende bua mibi ya bantu dia kulua, wakatendelela. Tatu, biwasu, ungumushile luhanzelu. Kadi bienzeka bu mudi musu, ki mbu mundi musu. Mwanjelo wakamumuenekela bua kumukolesha ku moyo. Tshisululu tshiakamata bu mamata a mashi. Bua tshinyi nudi balala? Jukayi. Tendelelayi Nzambi bua kanuponyi mu mateyi. Yodas. Utungila mwana wa muntu ku ditwa dia mishiku. Mukelenge, tubatapa miele anyi? Tumukuatayi mpindieu. Mulekelayi kuajiki. Etshi ntshishima. Nudi bamvuile ne miele ne bibonga bu muivi bua tshinyi? Mvua nenu mu ntempelo matuku onso kanuakandenga bianza to. Kadi edi ndiba dienu ne bukokeshi bua midima. Kuatayi. Mulama bimpe. Basalayi bakamukuata, bamuseka, bamuela nsenda. Monayi tshizaku tshia mfumu. Amba bualu buenzeka mpindieu. Udi musue kutusungila mfumu, udi tusungila ku tshinyi? Muntu eu wakadi ne Yesu. Mukajana, tshiena mumumanye. Nakabamona pamue. Tudi bena mudimu bebe. Wambila udi mukutaba nganyi? Ni wewe udi umwe wabo. Bam. Muntu eu uvua ne Yezu, bualu yeye kabidi muena Galela. Katukila tshiena mumanye tshiudi musue kuamba to. Yezu wakakudimuka e kutangila Petelo. Petelo wakavuluka di dia mukalenga dia ne, tshitala katshi tshianze kusama neumvile misangu isatu. Mukalenga, wenze muudi musue kubuakane buebe, ndi mubi wewe wakafuila batatu luse, wewe wakabafua luse akakutombokelapo, wewe wakabafikila munda kadi wakababutula to, kadi bua dinanga diebe ne bua tshihungidi tshiebe wakabasungila bua mulayi webe mfue luse. Ambabi wakukuminganyi jalikabi wakutuchinganyi Imanayi ndingamba ne lekelayi ndayi nenda kutubadi. Jukayi. Disangisha dia bakulu diakabuela bua kulumbuluisha Yezu. Utuambile, udi mashi anyi? Binganuambila, kanuakungitabuja. Meme munukonka bualu, kanuakungandamuna. Kadi ku mpindieu mwana wa muntu nasomba ku dia baluma dia Nzambi. Nanku udi mwana wa Nzambi? Mbulelela. Bua tshinyi udi wamba nunku? Udi wamba nunku. Twetu nkayetu tumvu meyi ende. Tuyayi nende kua Pilato. Eyo, tuyayi nende. Tuyayi nende. Bakalua nende kumpala kua Pilato, ngovena wa tshikisu. Yeye wakashipesha misumba ya bantu ku mutshi mutshiamakane. Tshinyi tshinudi nukeba kuneku ne dinda? Twamukuati upambuisha bantu betu. Munyanga tshisalu tshietu tshia mu ntempelo. Neikale ne tshibawu kayi? Anyokibu. Tshiena mumusangana nansha ne bualu bubi to. Yeye amupila udi ukanda bantu bua kabalambudi Kaisa. Udi amba ne Mashiya, Mfumu. Mfumu, wewe ke mfumu wa bena Yuda? Bu muudi wamba. Mubangile kungalela kufika too ne kuneka. Mungalela? Yeye muena ngalela anyi? Bu mudibi nanku, Helode atangile bualu buende. Utshidi ku Yelushalema anyi? Ndayi nende kua Helode. Udi udiamba ne udi nganyi? Baudi ubikila ne mbayidi beba mbanganyi? Ba bungi badi bamba ne utu wenza bishima. Ngenzela bitimwa. Mukelenge, badi bamubanda ne munyanga lungenyi lwa bantu ne udi udiamba ne mfumu. Muntu eu mfumu. Mukalenge wenu mukumayi bikole. Mupingajayi kwa Pilato mwa mutshimenga tshiende. Muntu eu kena ne bualu bua lufu to. Mbimpe numututa, pashishe numulekela. Twakumvuangana bua utulekela mwene buloko ku disanka dionso dia pasa. Utulekela Balaba. Balaba. Eh, Balaba. Ushipa muntu eu. Utulekela Balaba. Afwe kunkuluse. Eyo, afwe kunkuluse. We, we, we le fils. Pilate, ulimwingira chini. Yesu. Wachini kumukengesha nungu. Mulekelayi udi Mashiya. Kenji bwana mwini. Ujula ikulu. Bobo bakakolesha meyi bamba ne bamwela ku mutshimu tshia makane. Pilato wakakosa tshilumbu mwakadi bo baswe, wakalekela bala bantomboji ne mushipyanganyi, ne wakabapesha Yezu bua bamushipa ku mutshimu tshia makane. Kunyima, dai kunyima, kunyima, shanjila. Ikadronende. Kunyima, kunyima, nyima, shanjila. Umbuka. Imana. We, dakwa. Nyuma rangi ngamba. Juga. Juga. We. Jabangani. Simon wa kukuleni. Vite koko. Bosanshinga. Ambula. Diokolesha. Kunyima. Kunyima! Dai kunyima! Dai kunyima! Tudi tukudila mukalenga nwakwebi nwaku. Nwaku mukalenga. Bakashi ba mu Yelushalema, kanudidi bwanyi to. Kadi tshilayi bwenu ne bwa bana benu. Bikale mutshi mu bishiba wenze nunku, kadi mume ne bawenze munyi. Nzambi akuambuluishe. Netukulombela Nzambi. Dai. Lwa papa, lwa. Lukasa. Lukasa. Ndakumpindie. Ndikumbele lukasa, lukasa. Lukasa. Dai. Dai. Ndakumpindie. Dai. Tatu bafolose kimba manya chili ubenza. Wakapandisha bakwabo yeye mwine alipandisha. Biweka lujimasi lisungile neturuka kumuchimu cha makane. Twenzele bishima. Yesu wakapopelibwa pa muchimu cha makane bankachi ba bifi babidi ukumbaja meyi mamba kudi baprofete bidi munkama kumpala. Etshi ntshilamba tshia bualu budi kabuyi kuhua muoyi. Eh, tuyayi katutupandi to teleja tuchela nshobo tuchela inshobo eyo ela inshobo ela tuela inshobo Marcus Ah, wewe wajesi. Eyo ngachipeti wachipeti mpindie ndewenze chinyi Bakafunda pamutu pende ne eu udi mfumu wa bena Yuda. Disungile ne udi mfumu wa bena Yuda. Biwi Kaluji Masi Jisu Ngile Ne Tusu Ngile Kwenu uchila Nzambi udi ne tshibawu muma letu yeye kakenza bwalu bubi Yesu umvuluke powala mumbukalenga bwebe Njinkwambila ne lelo netuikala mu paradiso neba wewe. Mumunya midima yakenza pa buloba bonso to ne pakafika diba pa isatu. Tshilamba tshia mu ntempelo tshiakapandika pankatshi. Tatu njiteka byansa byebe moyo wanyi Akamona kapitena bwalu ebu wakatumbisha Nzambi wamba ne Nzambi atumbishibwe bulelela muntu eu uva muntu muakana. Yosefu wa muntu muimpe yeye kakitabusha diyi diabo ne bualu buakenzabo wakapeta diantsha bua kujika tshitalu tshia Yezu mulukita dilolo kumpala kua lumingu. Tufue luse, tudi tulonda tshitalu tshia mfumu wetu. Nuafiki bimpe, kadi luayi, lumingu ludi pepi. Patshiatshia, dituku dia kumpala dia lumingu, bakaji bakaya ne manananshi ku lukita. Bakamona dibue diumusha ku lukita ne kabakasangana tshitalu tshia Mfumu Yezu. Bua tshinyi nukeba udi muoyo mu bafue? Vulukayi muakamba ikungalela ne, Muana wa muntu neafidibue mu bianza bia babi, ne bamushipe ku mutshi mutshiamakane, ne dituku disatu neabike ku lufu. Umvuayi, dibue ndiumusha ku lukita, tuabuedimu ne tshitalu tshia mfumu ntshijimina. Ne, bantu babidi mbatumuenekela, banjelo bakenka bu diba, batuamba ne, Mbua tshinyi kukeba udi ne muoyo munkatshi mua bafue? Bushuwa anyi? Tuitabujayi, tuitabujayi. Tuabamonyi, ndayi numona nkayenu, lukita ndutupu, mfumu kenamu. Petelo utuitabe. Yezu wakamuenekela bayidi babidi bakalukila mioyo kulu kulu kudi bakuabo. Mukalenga mubika bushu mumuenekele Simone. Katuakumumanya to mu njila. Kadi hakoshija mpa tuakamumanya. Ku Emausi bikemesha muayi. Nuikale ne ditalala. Bua tshinyi nudi nutshina? Bua tshinyi mpata idi munda muenu? Tangilayi bianza ne makasa anyi. Monayi meme. Ndengayi bianza nuitabe. Bualu mukishi kena ne munyinyi ne mifuba bindi nabi. Aa adi meyi amvua nnuambila pamvua nenu. Malu onsu akambabu buanyi mu mukanda wa Mose, wa baprofete ne wa Misambu akumbajibu. Bakafunda ne, Mbimpe Kilisto kukengaye ne kubika ku lufu papita matuku asatu, ne mu dina diende dikudimuna mitshima ne dijimija dia mibi biyishibue mu bisamba bionso, kubanga ku Yelushalema. Nudi bamanyi ba malu aa. Ndi nutumina mulayi wa Tatu wanyi, kadi nushale mu tshimenga too ne panupuekela bukole bua mu diulu. Nzambi anusamba ne anulame. Bakumpa bukokeshi bonso mu diulu ne pa bulaba. Yayi bienu nuvuije ba bisamba bionso bayidi, nubabatize mu dina dia Tatu, dia Muana ne dia Nyuma Muimpe. Nubayishe mua kuenza malu onso anakunuambila. Ne monayi, ndi nenu matuku onso too ne ku nshikidilu kua tshikondo. Amen. Lukita luakajika bumfumu ludi lutupu, mushipa pa nkuluse. Pakapita matuku asatu Yezu wakabika. Mmusue kubuela mu muoyo webe lelu. Yezu udi wamba ne, Meme ndi dibisha, ndi bianyi muoyi. Wangitabuja neikale ne muoyi nansha biafuaye. Kukadi pepi ne bidimu 2000 katshia Yezu wabika ku lufu, udi anu ne muoyo. Mmunene, wa bukole kabuyi kunyungisha mu buloba. Bantu banene ba bikondo bipita bakamueneka ne bakajimina. Bamanyi, bena lungenyi, bena mukanda ne batendeledi bakalua, bakaya. Kadi Yezu udi ne muoyo, muntu wa pa buende mu muyuki wa bumuntu. Mushilangana ku diledibua diende, mifundu idi yamba ne, wakaledibua kudi mukaji uvua kamama, Malia. Muntu wa pa buende ku nsombelu, nsombelu mushilangane ne wa bena panu, nsombelu wa tshijila kayi bubi. Wakenza bishima ne malu a kukema bidi muntu kayi mua kuenza. Wa pa buende ku diyisha diakatuadileye bantu. Yezu mufidi wa dinanga, luse ne nsombelu mupiamupia kudi badi bamuitabuja bu Mukelenge ne Musungidi. Konso kudibo bumvua diyi diende, udi uuja bukole ne ditekemena dipiadipia ne ngikadilu mupiamupia wa bantu. Muntu wa pa buende ku lufu. Kudi bidimu 2000, Nzambi muena bionso wakatuma muanende umuepele Kilisto, mumue ne musungula kudi Nzambi, bu mulambu udi ujimija bubi bua bantu bonso. Wakafua bualu buebe. Muntu wa pa buende ku dibika ku lufu. Matuku asatu kunyima kua lufu, bualu bua mukuma buakenzeka, Yezu wakatshimuna lufu. Diledibua diende, muoyo wende, lufu luende ne dibika diende mbidi bileja ne Yezu udi bulelela tshiakambaye, Muana wa Nzambi ne Mupandishi wa bantu. Yezu Kilisto udi ne muoyo too ne lelu. Mmusue kubuela mu muoyo webe, kukubuikidila mibi yebe ne kukupesha bukole budi njila wa nsombelu wa disanka. Udi wamba ne, Luayi kundi bonso badi ne mudimu mukole ne bujitu bunene, meme nenupa dikisha. Meme ndi njila ne bulelela ne muoyo, kakuena muntu udi ulua kudi Tatu kayi muanji kulua kundi diambedi. Mukanda wa Nzambi udi wamba, bonso bakenza malu mabi kabakupeta butumbi kudi Nzambi. Bualu bua difutu dia bubi ndufu, kadi dipa dia luse dia Nzambi muoyo wa kashidi mu Kilisto Yezu Mukelenge wetu. Pa kufua kuende, Yezu wakumvua disama pa muaba webe, muimane tshishiki, musue kubuela mpindieu mu muoyo webe. Ndi muimane ku tshibi nkokola, biumvua muntu di dianyi, biangunzuluilaye tshibi, nimbuele kudiye. Bua kumanya tshidi dinanga ne luse biende, bua kupeta muoyo wa kashidi, mbimpe wewe kuakidila Kilisto bu mulambu muitaba kudi Nzambi bua bubi buebe, ne ku ditabuja umubikila bua kubuela mu muoyo webe. Bikalaye tshidi dijinga dia mutshima webe, lomba Nzambi ne ditabuja, Yezu Musungidi nabuele munda muebe. Mpindieu mona muudi mua kulomba. Anji teleja. Mukelenge Yezu, ndi nebe dijinga. Tuasakidila bua wakafua pa mutshi mutshiamakane bua mibi yanyi. Ndi nkunzulula tshiibi tshia mutshima wanyi ne ndi nkuakidila bu musungidi ne mukelenge wanyi. Nshala mfumu wa moyo wanyi. Ungenze tshiudi musue bua ngikala. Amen. Bikala dilomba edi didi dijinga dia mutshima webe, lomba mpindieu kumpala kua Nzambi muaba udi awu, amba munda munda tshindi ngamba. Mukelenge Yezu, ndi nebe dijinga. Tuasakidila bua wakafua pa mutshi mutshiamakane bua mibi yanyi. Ndi nkunzuluila tshiibi tshia mutshima wanyi. Ndi nkuakidila bu musungidi ne mukelenge wanyi. Shala mfumu wa moyo wanyi. Ungenze tshiudi musue bua meme ngikale. Amen. Umu wakumana kubikila Mukelenge Yezu munda mua mutshima webe, manya ne udi mu bulelela, bualu yeye wakalaya nanku. Manya kabidi ne mibi yebe yakujimijibua, ukadi muana wa Nzambi ne ukadi ne muoyo wa tshiendelele. Biwasua kusomba mu disanka dilaya, uyikile ne Yezu matuku onso, ne umone bulongolodi bua muoyo webe mu kubala mukanda wa Nzambi, kusomba ne bantu badi balonda Mukelenge Yezu, ne vuluka milayi yende idi ikolesha bantu muoyo. Tshiena nkulekela ne tshiakukushiya tshianana. Numanye ne ndi nenu matuku onso too ne ku nshikidilu kua bulaba.